Bonswar, nou prezant bilten nouvel, byenveni pour swiv. Nou konmans avek bann gran tit. Lotorite por i eksplik bann mezir ki pe pran swivan desizyon ki bato krwazyer pa pou fer plis ki en zour koste avek por. PUC i dir sitiasyon in retourn normal swivan dife kot son stasyon Roche Caiman. E aletranze, Prezidan Ameriken i deklar en sitiasyon dirzans pour li ganny larzan pour konstri en miray pour anpes imigran Meksiken antre Lanmerik. Nou pas lo bann detay. Swivan lanons ki bann bato krwazyer pa pou kapab reste plis ki en zour dan por, lotorite por in fer en rankont avek son bann partner pour eksplik sa bann mezir ki zot pe pran. Pandan sa rankont, bann manm in fer sorti zot bann konsern konsernan sa size e zot ti ariv lo lagreman ki zot pou travay an etrwat kolaborasyon avek lotorite por. Sa rankont in enn ki'n vreman enportan dapre lotorite por, akoz zot in bezwen eksplik zot bann partner ki servi por ki pe arive e pour osi eksplik zot son plan pandan konstriksyon pour lagrandisman por e osi pour an se moman pandan sa peryod ki pe annan konzesyon dan por. Depite Sef Egzekitif Lotorite Por, Egbert Moustache, i dir ki pandan sa rankont, bann ki ti la in lev serten konsern lo sa size. I guess main konsern ki bann DMCs, par egzanp, ti fer sorti, se sa bann cruise ship in booked depi avan, 1 an, 2 an avan. E la prezan, si nou pe koup lo zot kantite zour reste ki pou arive. So, nou pe asir zot ki nou pe sey fer keksoz pour travay, pour fer sir ki si fodre kontinyen parey en pe, si nou free, si por i free, zot a kontinyen reste, me selman si por i busy, nou bezwen fer cargo osi antre, nou a gete si zot kapab antre, apre al deor en pe, oubyen re-antre ankor, oubyen si i annan lot fasilite available pour met zot laba, fer fason aranze. So, basically, sa ki nou ti pe dir sa bann dimoun cruise ship. Lotorite por in osi koz avek son bann partner lo konzesyon ki pe annan dan por an se moman, kot napa ase landrwa pour met container ki pe rantre. Len Marine, lakonpannyen ki zer loperasyon lo por, ti asiste sa rankont e in eksprim konsern lo sa size e osi lo lefe ki Por Victoria in atrakte bokou bato pandan sa bann dernyen lannen, me ki por in reste menm grander pour plis ki 40 an. Konzesyon depi 2, 3 lannen nou pe ganny konzesyon. Selman it's getting en pe worse avek bann sitiasyon. Lannen pase, an Septanm, nou ti'n ariv 141 working capacity. Savedir nou konfortab pour travay avek 75 capacity. Nou kapasite por i 2737 TEU. En TEU, en 40 pye i de fwa 2 TEU. Aktyelman, nou ti pran en aksyon an Zanvye, nou pa ti'n anvi pran avan Desanm pour nou pa retard okenn loperasyon, bann keksoz ki pe vin Desanm pour lafet, ensidswit. Me ler nou'n ariv an lafen Zanvye, nou'n war ki nou ankor at 129% capacity, ki vreman danzere, i afekte nou masin, i pran letan, nou servis i degrade akoz ou bezwen stack container, ler ou bezwen kas 20 container pour donn en kliyan. Alor nou konmans pran bann mezir. Parmi bann mezir ki Len Marine in pran, se pour koz avek bann laliny bato e fer zot retir bann container ki vid o pli vit posib, restrikte lakantite container ki serten bato i debarke, e pour serten bato, zot pa'n pran ditou container. Lasanm Komers e Lendistri, SCCI, ti osi prezan dan sa rankont e son chairman Oliver Bastienne in dir ki sa rankont ti enn ki neseser e in vin a en moman ki in dekrir konman kritik. I dir ki tou dimoun in kapab vwar ki pe arive lo por pandan sa dernyen 6 mwan. In fer resorti ki sa rankont in en loportinite pour tou sa bann akter kle lo por met lide ansanm e regard bann sitiasyon, bann problenm e bann solisyon a kour, mwayen e long term. Msye Bastienne i dir ki Lasanm Komers i siport sa lapros. Mon krwar ki tou dimoun i konpran lenportans tourism sector. Tou dimoun i konpran lenportans komers. E tou le de aktivite i bezwen happen side by side. E osi ki enportan i ki Otorite Por in fer kler, in fer klersi ki i respekte son prosedir e protokol ki annan lo por, e pour nou sa i enportan, e for the private sector, i donn nou plis assurance in terms of ki mannyer keksoz i ganny manage lo por. E akoz konzesyon ki pe annan dan por an sa ki konsern bann bato krwazyer, Merkredi sa semenn, i ekspekte annan en bato krwazyer ki pou mouy lo Ile du Port, kot sa por ki zere par IPHS. Chairman Lasanm Komers e Lendistri, Msye Bastienne, i dir ki i enportan ki gouvernman, ki annan 40% par dan IPHS, in pran sa desizyon pour les sa bato krwazyer antre e mouy laba. In fer resorti ki sa i montre ki ler sekter prive, gouvernman i travay ansanm pour met lentere pei devan, keksoz i mars pli byen. Mon krwar osi ki enportan ki nou felisit IPHS akoz fodre nou mazinen ki the fact ki ou annan en cruise ship ki pe berth kot sa por, natirelman, i koz sa lakonpannyen pour perdi en pe larzan. Me selman, nou bezwen, parey nou dir, sapo, vi ki zot pe met lentere nasyonal devan, rather than the loss of a couple of, I don't know how much, but the loss of money. So, sa pour mwan i enportan. But mon krwar ki in ariv sa letan pour nou konm Lasanm Komers, gouvernman, pour nou konmans reflesir e demann nou lekor de trwa kestyon. Konm, eski nou anvi vin sa, parey nou dir, sa tuna hub dan Losean Endyen? Eski nou serye lo kote nou stratezi blue economy? E la nou konnen ki bokou bann fon pe ganny pouse lo Sesel pour nou devlop sa sekter. Eski nou pa anvi bann sitiasyon lo kote disruption, lo kote bann cargo vessel pe ganny disrupted, ki pe pran bann desizyon pour vire e ki nou konm private sector nou pe perdi, ki sa bann container pa pe arive, e vi ki nou pa kapab, i pa arive, nou pa kapab pe donn in terms of Seselwa pour fer shopping. PUC i dir ki sitiasyon in retourn normal kot son stasyon Roche Caiman, swivan dife ki ti annan laba dan enn son zenerater. Zofisye ki ansarz prodiksyon, Elvis Frederick, in dir ki zot in ranplas sa konponan masin ki ti'n ganny andomaze e ki zot an diskisyon avek lakonpannyen ki'n konstri sa masin pour konnen kwa ki'n okazyonn sa problenm. I dir ki swivan sa lensidan, zot in osi ogmant zot sirveyans e lenspeksyon lo tou bann masin pour anpese ki en keksoz parey i repete. Manager prodiksyon kot PUC, Msye Elvis Frederick, i dir swivan sa lensidan kot dife ti pran dan enn zot zenerater, travay ki'n ganny fer se pour sanz sa konponan centrifugal filter ki ti'n andomaze e ranplas li par en lot. Nou ava rapel ki sa konponan, son fonksyon se pour netway delwil ki servi dan masin, e ler sa ti'n aret fonksyonnen, sa ti fer ki delwil ti koul dan masin e okazyonn dife. Msye Frederick i dir zot in osi netway alternator ki delwil ti'n tonm ladan. Nou ti pe fer vini bann expert ki spesyalize dan netway alternator masin. Zot in vini netway alternator sa masin ki sa oil spillage ti ariv lo la. E apre, konman en prekosyon, nou'n fer netway alternator sa enn e enspekte sa lot masin ki obor li. An tou, in kout nou apepre 300 000 roupi pour fer zot fer sa louvraz. Ok, apre, nou ankor an diskisyon avek manufacturer, sa lakonpannyen ki fer masin Wärtsilä. Nou pe sey rode, ankor pe sey rode kwa ki'n fer, kapab fer sa centrifugal filter fail. I dir ki swivan sa lensidan, zot in ogmant sirveyans ki zot fer kot bann masin e pe revwar sa bann masin pli souvan. Nou pe etabli plis kontrol, plis sipervizyon. Apre osi, nou pe enspekte bann konponan parey lo bann lezot masin ki parey sa enn ki ti fail. I annan kat masin ki sa konponan i parey lo la. Nou'n demonte, nou'n enspekte si napa okenn failure ki pe konmans creep in ladan. Sa lensidan ti ariv dan en letan kot en lot zenerater PUC ti ater pour travay maintenance, keksoz ki ti fer sitiasyon ti en pti pe delika. I met nou anba bokou presyon. E nou bezwen fer sir ki okenn levantyalite, okenn problenm ki annan dan lezot masin, nou get in back online as soon as possible. E Msye Frederick in fer rapel ki sa lensidan napa nanryen pour fer avek bann koupir kouran dan serten rezyon, parey Nor ek Sid Mahé, ki serten dimoun pe eksperyanse. PUC in osi dir ki i annan plizyer rezon akoz ki annan kouran koupe dan bann rezyon detanzantan. Enn bann rezon se akoz zot pe fer bann maintenance prevantiv lo laliny e ki'n serten laliny zot bezwen sanze. Direkter Zeneral pour Elektrisite, Ravin Sunassee, in dir ki se pour sa rezon ki PUC bezwen en bon progranm lenvestisman pour ranforsi zot bann rezo, parey zot in konmanse dan rezyon Sid. Kouran koupe i en fenomenn ki menm si i pa ariv souvan, me ler i ariv en kou, sirtou en pe pros obor kanmarad, dimoun i konplent bokou. Pandan sa bann dernyen mwan, bokou dimoun in eksprim zot fristrasyon lo sa size, kot en kantite zot in call PUC, lezot lo medya sosyal. Sa bann sitiasyon i ariv souvan akoz nou fer bann preventive maintenance lo laliny, me selman laliny i la, i en kantite lannen zot la, i vye, i annan 30 an, 40 an, e due to aging, sa nou pou gannyen, ok, i pou toultan i la. Se pour sa rezon ki nou bezwen en bon progranm, en lenvestisman, nou bezwen ranforsi nou bann network. Enn bann sitiasyon kouran koupe ki ti arive pandan wikenn, rezyon Sid antye depi Au Cap ziska Port Launay ti san elektrisite pandan anviron 3 erdtan granmaten Sanmdi, depi anviron 2 zer ziska ver 5 er edmi bomaten. Msye Sunassee i dir sa ti arive an rezilta en problenm lo laliny sorti Roche Caiman ki anmenn kouran Anse Boileau pour al dan rezyon Sid. Sa laliny kouran 33,000 volt i pas atraver Sans Souci. Annefe, sa zour granmaten, se sekirite Jean Denise ki ti pe vey kot nursery Lazans Lanbelisman ek Zestyon Salte Sans Souci ki ti enform PUC lo sa lensidan. Kwa mon tann pete pre dan 2 zer bomaten. Prezan mon sorti deor avek enn mon zanmi, mon dir ek li, be i annan keksoz ki'n pete. I dir ek mwan nou al gete. Ler mon al gete, konmsi mon krwar i pe fer nwanr. E mwan mon tann sa i sekwe ater konmsi. Pour sa lensidan Sans Souci, PUC i dir zot krwar ki i kapab sousouri ki'n fer kek short lo laliny e fer sote kouran ki al dan Sid. E osi ti annan en bon pe bann pye santol, parey zot kapab war la. Sanmdi menm nou'n fer koupe, akoz sa pye santol i pa tro lwen avek laliny. I pa ti pe tous laliny, i lwen, me selman ler sousouri i anvole dan laliny, e nou'n deza ganny bann call parey dan lepase, kot nou annan kantite fwa kot sousouri i bat dan laliny, sirtou ler i pe raport bann fri. Me an vi sa sitiasyon, eski PUC i annan en plan pour koup bann pye dibwa ki pros obor bann laliny? Definitivman, sa i ongoing process, toultan nou pe fer. Be right now, i annan en kontrakter dan sa zanmiron la, si ou get pli ba laba pour war, en kontrakter pe monte, pe koupe, nou koup bann dibwa ki... Selman apre sa lensidan? Non. Non, non, non. Depi toultan, sa i ongoing process sa. Msye Sunassee i dir ki ordinèrman, si en sousouri i apoz lo laliny, sa pa en problenm. I dir problenm i arive ler sousouri i apiy avek laliny e fer de frot ansanm, oubyen si sa sousouri li menm i ouver son lezel e apiy ant de laliny, e sa i kree en semen pour kouran pase e kapab okazyonn en short. I dir tou sa bann problenm i lye ankor avek kondisyon sa bann laliny e rezo elektrisite ki'n ler pour amelyore. I dir deza i annan en proze ki'n konmanse dan Sid Mahé pour fer sa travay. Parey isi kot nou ete Val-Riche, sa laliny transmission line in la depi 1979, 39 an. Se apre 39 an ki nou'n nobou ganny larzan, ase larzan pour nou fer sa proze ki nou pe fer pour lemoman dan Sid Mahé. Ok? I en gro proze ki nou pe fer, nou pe met main laliny transmisyon. Nou annan plan fer dan nor osi, kot nou pou anmenn 33,000 volt ziska Beau Vallon. Sa bann laliny, par egzanp, konbyen lannen sipoze ete apre, ki apre pour resanze? Non, laliny i kapab la en kantite letan, me selman nou bezwen annan en progranm pour nou upgrade toultan, akoz demann toultan pe ogmante. Touzour lo size bann lensidan kouran koupe ki'n annan sa bann dernyen zour, Msye Sunassee i dir zot in ganny konplent semenn pase Bel Ombre, sa apre ki son Merkredi zot in anons en enteripsyon routin pour fer travay maintenance lo laliny dan sa rezyon, me apre son lannmen ti ariv en problenm lo en poto Mount Simpson kot en laliny ti kase, ki ti fer ki de zour konsekitiv kouran ti koupe pour en pe letan dan sa rezyon. Beau Vallon osi ti annan laliny ki ti kase dan rezyon Savoy, ki ti fer ki zot ti bezwen tir kouran lo laliny pour serten erdtan pour kapab rektifye sitiasyon. Msye Sunassee in osi donn son reaksyon swivan plizyer komanter ki dimoun in fer konsernan letan serten poto PUC ou a krwar ki'n kase e ki ganny apiye avek en lot poto, e osi bann laliny ki anpandan avek sa bann poto. Msye Sunassee in dir ki sa bann laliny ki pe anpandan pa bann laliny PUC. Kanta bann poto, i annan en leksplikasyon pour sa. I annan en konfizyon lo bann poto ki pe tenir lo poto. I pa en poto ki pe tonbe, ki nou servi en poto pour tenir li, sa. Sa in mete on purpose, sa. Sa poto ki pe tenir li, nou apel sa en strut pole. I pe tenir en poto ki la. Ler nou plant en poto, nou pas en laliny lo la. Swa nou met en strut pole, kot nou pa ganny way leave pour met en stay wire, nou met en strut pole. Me annan bann zot dir annan bann ron feray otour la, ki pe tenir, pa pe tenir en poto menm. Non, sa i annan ki nou met tanporer, en cross arm, en feray, nou anmar li. Par egzanp, si arive en Dimans apremidi, laplipar nou, kot nou met sa bann feray, se kot bann transpor in tap ek poto, kot in kas dan lipye. Deswit, ler sa i arive Dimans apremidi, nou fer en travay vitman, tanporer, pour nou tenir sa poto, nou anmare. E next shutdown ki nou fer dan sa rezyon, prezan nou ranplas sa poto avek en nouvo poto e nou tir sa bann. Dan ki lespas letan sa? Ki nou fer, si nou'n fek fer en shutdown dan en rezyon, e sa i arive ki sa poto in kase, nou pa fer en shutdown deswit. Si nou war li safe, i kapab tenir en 3 semenn, en 4 semenn, menm 6 semenn, nou kit li la. Alor nou sey fer li en fason ki nou pa retourn lo en plan shutdown dan menm rezyon avan 6 semenn. I annan bokou poto ki ou war lo Mahé, pa neseserman poto PUC. Parey sa bann kondimwan, bann difil ki ater, pa neseserman pour PUC, akoz laliny PUC pa pou zanmen kapab ater li. Si i ater, i pou swa i dife, swa i blow fuse. Tou sa bann laliny ki ou war ater, se pour bann lezot utilities ki nou pe kontinyelman deryer zot pour zot kapab raise zot laliny. Se PUC ki ganny blanmen at the end of the day. Plis Seselwa pou kapab ganny sertifika dan enzenyer maritim oubyen navigasyon. Sa i atraver en lakor ki Ladministrasyon Sekirite Maritim Sesel, SMSA, in sinyen avek Kolez Maritim ek Enzenyer Sri Lanka, SINEC. Sa formasyon pou fer zot kalifye dapre standar Lorganizasyon Enternasyonal Maritim, IMO. Oparavan, bann zofisye lamarin ti bezwen al aletranze pour ganny formasyon ek sertifika dan domenn enzenyer oubyen navigasyon lo nivo enternasyonal. Me sa nouvo lakor ki SMSA in sinyen avek SINEC pou permet bann zofisye maren pour fer en parti zot formasyon Sesel e en parti Sri Lanka. Normalman, formasyon i ganny fer dan en sel landrwa, me Direkter Zeneral SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki sa pa posib pour Sesel. I annan bann lekipman ki vreman koute e pour le moman nou napa sa lakantite, si ou le, kantite etidyan pour fer sa training. Alor i pou en depans, si ou le, en pti pe initil pour nou met lo gouvernman pour li kapab ekip SMSA. Alor ki deza SINEC i annan sa lekipman, i deza pe fer sa training, e sa lagreman i formaliz en pti pe kot etidyan ki antre, i konmans training kot SMA, apre i al fini son training kot SINEC. Prezidan SINEC, Ajith Pieris, i dir i fer 30 an depi ki SINEC pe ofer ledikasyon ek formasyon dan domenn maritim. E sa i anmenn en gran benefis finansyel pour son pei. I dir ki sa formasyon i kapab benefisye Sesel pareyman. In Sri Lanka, we have been doing this for almost 30 years, and I'm very happy to say that we are the only institution in Sri Lanka which provides training to the topmost level, class 1, that is the management level in Sri Lanka. And our seafarers, they bring more than $300 million per annum to Sri Lanka. So I think similarly, Seychellois who are going on foreign ships, earning foreign exchange, also can remit their money to your country, and that will be the benefit apart from being employed. Menm si i annan plizyer Seselwa ki pe travay lo bato lokalman, Kaptenn Valmont i dir plis i devret ganny fer pour fer sir ki bann zofisye maren ki pas atraver sa formasyon i kontinyen travay pour Sesel. It is the responsibility of the government to ensure that all seafarers that has been trained, we provide them with the appropriate environment for them to work for the country. Sa sertifika dan enzenyer maritim oubyen navigasyon ki SMSA pou donnen alafen sa formasyon avek SINEC, i ganny rekonnet enternasyonalman. Progranm letid pour pti anfans ti size prensipal en rankont bomaten. Sa rankont organize par Minister Ledikasyon ti sirtou pour bann ansenyan ek bann dimoun ki vey zanfan kot lakour ouswa daycare. Sa rankont i premye aktivite parmi en seri avan ki Konferans Bienal Enternasyonal pour Ledikasyon i konmanse Zedi. Obzervasyon ek bann diferan teknik ki bann ansenyan i servi Singapour ti parmi bann diferan topik ki Dokter Geraldine Theo-Zuzarte in fer sorti ozordi. En eksper lo sa size, Dokter Theo-Zuzarte pe travay dan sa domenn pour 30 an. I dir ki ledikasyon o nivo byen boner i enportan pour ki en zanfan i fer sikse dan lavi. Par egzanp, lo size laprantisaz bann langaz. We know from neuroscience that the critical windows of development actually reside in early childhood education. For example, language development. We know that if we give children language-rich environments, if we have good language models, the children will learn the language much quicker and more efficiently. Pandan son letan ki in isi, Dokter Theo-Zuzarte in osi ganny sans vwar sistenm pti anfans Sesel. I think the documents are in place, the principles are there. I think the challenge for Seychelles is to implement it in practice and have consistent practice across the country so that all the children are getting equal quality of service. I think that one of the things that we could learn from you is the closer relationships that you have in the primary schools and the creche and the daycares, because using the tool of the My First profile, there is a carry on of the children's progress into formal education. That is something that Singapore has not yet put in place. So I think that's something I want to bring back to share. Zot striktir ki annan i en pti pe parey sa ki IECD i annan. Diferans petet se resours imen, kot zot, zot annan bokou dimoun, apre zot met bokou lanfaz lo formasyon, ki nou, nou pankor arive. An gro, konmsi in donn nou en sans pour nou vwar en pti pe lo en lot sistenm, ki how effective it is, ki mannyer nou kapab benefisye avek sa leksperyans ki zot in annan dan zot devlopman. Sheila Isis i parmi bann dimoun ki vey zanfan dan daycare. I dir ki zot in apresye sa prezantasyon e ki i montre ki i annan bokou keksoz ki Sesel pe fer byen. Menm sa, i devret annan plis dimoun ki annan langazman pour sa travay. Sa madanm i annan en kantite leksperyans, en kantite nide ki donn nou. Me pa bliye ki nou osi, nou annan en kantite nide ki nou deza annan la. Me zis i annan serten bann keksoz ki annan ki nou, nou pa war nou dan en plas apropriye pour nou met li an pratik. Konparezon, la, nou pe get, i pe koz nou lespas ki zot Singapour, zot bann zanfan zot gannyen, nou, nou bann daycare isi, i napa ase sa lespas, parey li pe dir nou. Kordinater pour Pti Anfans Perseverance, Avila Meriza, i dir ki in aprann plizyer nouvo keksoz ozordi. Keksoz ki'n enpresyonn mwan, se lafason ki sa madanm in eksplike ki mannyer bann teachers ki pe travay avek sa bann pti zanfan, bann infants, zot pou kapab fer sa bann zanfan interakte ek kanmarad, ki mannyer li sa teacher i pou obzerve sa zanfan kot i pe zwe avek son kanmarad, ouswa dan sa lanvironnman kot in kree, e ki mannyer i kapab fer sa koneksyon ant sa ki i pe aprann avek keksoz ki i pe vwar dan son lanvironnman. Sa bann diferan rankont ek prezantasyon i donn bann dimoun ki pa pou ganny sans al konferans Zedi en apersi lo travay sa bann eksper ki pou la. Sa prezantasyon ki'n fer kot lasal konferans STC pe pase an antye an se moman lo SBC 2, e SBC pe osi anmenn en dezyenm prezantasyon demen lo lefe teknolozi lo bann zanfan ki pou konmanse 7 er diswar, e sa pou osi lo SBC 2. E louvertir konferans bienal enternasyonal pour ledikasyon pou an direk lo SBC 2 Zedi ver 4 er edmi. Departman Kiltir pe rod lasistans Lenstiti Nasyonal Odyovizyel Lafrans, INA, pour ed Sesel avek prezervasyon son bann larsiv e leritaz odyovizyel. De eksper sa lenstiti i Sesel sa semenn, kot zot pe travay avek Departman Kiltir, Arsiv Nasyonal, Leritaz Nasyonal e lezot partner parey SBC ek Nasyon pour donn formasyon lo meyer fason pour prezerv zot bann dokiman leritaz. Lezot medya prive ti osi ganny envite pour partisip dan en latelye en demi zournen ki'n fer kot ICCS bomaten. Lenstiti INA i annan preski 40 an legzistans e i en lenstitisyon plizoumwen piblik, me avek en konponan komersyal. Atraver sa formasyon, le de eksper INA, Lenstiti Nasyonal Odyovizyel Lafrans, ti partaz zot listwar e leksperyans avek bann profesyonnel Departman Kiltir e zot bann partner ki travay dan domenn prezervasyon bann larsiv e leritaz odyovizyel. Rol INA se pour prezerve, promote, donn akse avek sa bann materyo. Parmi bann leksperyans ki zot in partaze, se lefe ki zot in ed Sidafrik sov anviron 600 sipor sonor ki ti pour ansyen dirizan ANC, Msye Nelson Mandela, e ki form parti patrimwann mondyal. Zisteman, se ti okour en misyon travay an Sidafrik ki Sekreter Prensipal pour Kiltir, Madanm Cecile Caleb, i dir ti aprann legzistans l'INA. Mon ti al vizit Larsiv Nasyonal Sidafrik, e laba mon ti vwar ki zot seksyon lodyovizyel ti byen devlope. E ler mon ti demann zot direkter, zot ti dir mwan zot ti ganny bokou lasistans avek l'INA pour ed zot met zot sistenm an plas e osi pour donn akse. E alors la mon ti konmans fer demars atraver lanbasad Franse isi, Foreign Affairs, e osi nou atase kiltirel, Msye Richard Touboul, pour nou kapab ganny kontak avek l'INA. E from then, sa partenarya in devlop koumsa, nou pe ekspekte a longer ki nou travay ek zot, nou kapab sinyen en lagreman kooperasyon, e la nou ava met bann diferan letap travay ki mannyer nou Sesel nou kapab benefisye atraver zot ekspertiz. Aktyelman, bann dokiman Larsiv Nasyonal ki normalman ti dan batiman Bibliotek Nasyonal, i eparpiye dan diferan lokasyon, parey Elena House, Ile du Port, e dan de lezot batiman Providence. Sa akoz problenm fungus ki ti pe afekte Larsiv Nasyonal. E nou pe pran bann prekosyon kot nou pe netway bann dokiman. Nou pe osi asire ki son handling, tou bann prose ki bezwen ganny pran ek sa bann dokiman pe ganny fer. Nou prezimen osi ki a la longer nou ava kapab netway laplipar nou bann dokiman, me osi nou pe rod avek l'INA osi nou ganny en pe lasistans pour asire ki nou monitor zot level, tanperatir, limidite, pour asire ki sa bann problenm i ganny kit a en very low level. Kote archives, ou pa kapab detri okenn materyel. Selman nou kit zot la, e ler nou ganny lasistans ek led, la nou sey travay lo son konservasyon. Wi, nou annan koleksyon, me selman mazorite koleksyon odyovizyel, nou pou dir, i kot SBC. Il n'y a pas une seule réponse à ça. Oui, il y a des problèmes de champignons qui sont dus principalement à l'humidité et aux températures un peu élevées. Ça ne veut pas dire qu'on ne peut rien faire, mais il ne faut pas non plus rêver et se dire que, je suis désolé, mais on n'est pas vraiment au pays des bisounours. Tout ne pourra pas être sauvé. Voilà. Et c'est aussi ce message qu'on vient porter, c'est-à-dire soyons réalistes par rapport à ce qu'il est possible de faire et malheureusement ce qui ne sera pas possible de faire. Donc on en saura un petit peu plus quand on aura vu effectivement les supports. Lenstiti INA in egziste depi an 1975, e Msye Roy i dir zot in akonpli bokou okour sa karantenn lannen. Pour ce qui concerne les archives françaises, c'est avéré, on est pratiquement à plus de 90 %, on a sauvegardé notre patrimoine pour ce qui concerne la radio, la photo et la télévision. On aide beaucoup de pays, on est très volontaire pour aller partager bien sûr notre expérience. Grande réussite, la sauvegarde d'un fonds vraiment important d'archives en Afrique du Sud. Mais pour partir complètement dans une autre partie du monde, Cuba également, on a sauvé énormément de films. Voilà, donc il n'y a pas une grande réussite, il y a surtout une grande volonté de partager un savoir-faire et de se mettre en ordre de marche pour que tout le monde soit bien d'équerre sur, oui, c'est important de conserver notre mémoire audiovisuelle. 12 volonter ki pe pran par dan proze netwayaz Aldabra in zwenn avek Prezidan Danny Faure State House bomaten. Bi sa proze i pour ede lit kont polisyon ki pe afekte lanvironnman sa zil. Sa group volonter ki enkli etranze ek Seselwa pou kit Mahé Vandredi le 22 Fevriye pour al Aldabra pour 5 semenn. Set volonter Seselwa ti ganny swazir parmi plizyer volonter ki ti'n ganny demande pour anvoy en video kot zot pe eksplike akoz zot enterese pour partisip dan sa proze netwayaz Aldabra. Anviron 8000 tonn salte i desann dan lanmer toulezour, e en pe sa bann salte i al rann lapel lo Lans Aldabra. Okour bann lannen ki'n pase, lakantite salte lo sa zil in ogmante, sirtou bann prodwi plastik. E bann travayer sa zil i war li difisil pour kapab retir sa lakantite salte. Zisteman, sa 11 volonter pou al ede avek netwayaz bann lans sa zil. Nou dimoun, nou pa kapab arive Aldabra pour nou enjoy, parey nenport Seselwa ti a kontan, son rev i pour ariv Aldabra. Selman sa ki nou prodwi, nou debri, nou marine litter, sa i arive. So nou, nou ti'n dir nou bezwen fer dimoun konnen i pa akseptab dan sa lemonn ozordi ki nenport keksoz i zis kapab flote dan losean e vin plis an plis. So sa rezon akoz nou'n met sa proze ansanm, pour fer dimoun mazinen ki sa ki mon pe servi la, alafen de fer, i al dan losean. Sa proze netway Aldabra i an kolaborasyon avek Queen's College Oxford e parmi sa 11 volonter, senk parmi i sorti kot sa kolez. April Burt i enn parmi e i dir ki enn zot bi se pour fer bann letid pour konnen kote sa bann salte i sorti. The pollution on Aldabra has been accumulating now for about 40, 50 years. Anecdotal evidence suggests that before that there was just no pollution to be found on Aldabra. So it's quite astonishing the amount of trash that's now building up on the atoll. We're looking to do research that informs management of the threat of marine plastic pollution within Seychelles and especially within islands, because obviously these islands are acting as big nets for plastic pollution throughout the region. Sa 11 volonter pou reste 5 semenn Aldabra, kot zot pou ede pour retir bann salte ki'n akimile partou lo bann lans sa zil. Lo son kote, Prezidan Faure, ki osi patron SIF, in remersi sa group endividi pour zot kouraz dan lalit kont polisyon. I salute you this morning on behalf of government and the people of Seychelles. And I want you to do more. And I'm convinced that you will do more. That you'll be true ambassadors in the fight, in this battle, to raise awareness, but to take action like you're about to do. Pour kapab fer sa proze an realite, SIF ansanm avek Queen's College Oxford ti bezwen anviron 150 000 liv sterlin, ki enkli pri bato pour transport salte Mahé, tiket avyon e lezot nesesite ki sa group dimoun pou bezwen pandan sa 5 semenn. An tou, zot in reisi ganny 220 000 liv sterlin. So, now nou annan ase larzan pour fer sa expedition epi ase larzan pour fer lezot aktivite ki pou consolidate nou legacy pour sa proze. So, apre sa obzektif, nou annan awareness raising. So, fer dimoun konpran kisisa sa problenm, ki mannyer zot kapab ed rod en solisyon. Sa 11 volonter pou kit Mahé pour Aldabra Vandredi le 22 Fevriye e retournen le 29 Mars. Lapolis in raporte ki i pe fer lanket dan en ka kot en set lekipman ki servi pour fer driving license in ganny vole kot biro Lotorite License Sesel granmaten yer Dimans. Dapre lenformasyon kolekte par lapolis ziska prezan, se ti en zonm maske ki'n antre dan sa batiman Orion Mall, landrwa ki sa sispe ti kite ver 5 er en kar bomaten, apre ki ti'n egalman kas plizyer biro e vol osi serten kantite larzan. Lapolis pe demann nenport endividi ki kapab ed li avek lanket dan sa ka pour kontakte CID. E Departman Zafer Etranzer i dir ki i pe ofer lasistans konsiler kat zonm Seselwa ki pe ganny detenir dan en prizon Pemba dan nor Mozanbik. Manm fanmir sa kat zonm ti apros sa departman Novanm lannen pase pour demann son lasistans pour zot. Sa departman i dir dan en kominike ki deswit i ti kontakte Msye Umar Suratia, konsil onorer Sesel Mozanbik, pour pour demann sipor pour sa kat zonm. I ti enform sa departman ki sa kat zonm pe ganny deteni lo sarz lapes ilegal dan delo teritoryal Mozanbiken e zot ti napa bann dokiman apropriye pour antre lo teritwar sa pei. Lotorite Mozanbik pe osi fer en lanket pour konfirmen si sa kat zonm ti pe vreman lapes oubyen si zot ti pe fer lezot aktivite ilegal. Rezilta sa lanket i a determinen si pou annan lezot sarz ki pou enpoze lo zot. Departman Zafer Etranzer i fer rapel pep Seselwa lenportans respekte lalwa lezot pei e si zot pa fer sa, zot riske vwar zot pe ganny zize an kour dan sa bann pei an kestyon. Nou revwar bann gran tit avan kite. Lotorite por i eksplik bann mezir ki i pe pran swivan desizyon ki bato krwazyer pa pou fer plis ki en zour koste avek por. PUC i dir sitiasyon in retourn normal swivan dife kot son stasyon Roche Caiman. E Prezidan Ameriken i deklar en sitiasyon dirzans pour li ganny larzan pour konstri en miray pour anpes migran Meksiken antre Lamerik. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.